Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganan. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alauna. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabaruanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DZRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Naimbag nga malim tayo amin nga sa nga padal daw tiya Biyernes 26 ti mabilang tiya bulan tiya Hunyo tawen 2020. Sumangbayin ka na kayo di programa tayo tap no maamuan dagiti umili dito ilang estasyon tayo RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Agdadang kay temanen gana ti oras sa 1:30 no sa dino in temanen idanon dagiti kang runaan nga damdamag informasyon nga digitoy ket mabalin nga adday ti panakainaig iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Wena po nga kakailan, kaya kasangwa ng intay danon, digiti insagana to'y numutoy biyang intay mapagsaritaan. Makadkadwa tayo nga agserbi, tibiyang team master control ni Engineer Marca Tuliaw. Supervision ken direksyon ni Station Manager Rodrigo Sadjan. Kasama ten mangkitkita, ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Ken tinumutoy biyang timuti dati programa ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Ket kadwain da karod, itilas o diti 30 minutos. Ket nadamet digitay kayat nga iya danon nga informasyon ken kasameten adda digitay reklamo yo han kayo nga agpangadwa mabalin nyo lang ipadanon iti programa tayo tap no mamuan dagiti umili mabalin nyo ti ag personal ag surat wenno ag tawag kadagiti cellphone numbers toy numutoy biyang no saan ket i-message tak iti Facebook account toy numutoy biyang Ronald Domingo. Kaya nakasameten na po nga kakailian yaw awis ko kada kayo nga mabalin minyo met nga i-like, i-share daytoy programa tayo kadagiti so amin nga gagayem ken amamuyo tapni kasakit maamuan damet digiti kaudyan nga informasyon damdamag iti pagilian kang runana iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ken nawagas meten nga intay panagaammo ken panagpapagayam. At yoruden digiti papaulo digiti kang runaan nga intay mapagsasaritaan. Tapno mamuan dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Dahiti man munang intay mapagsalitaan gagayem ken kabsat ket idilaing kalman na iwayat dahiti committee hearing itibiyang ti Sangguniang Panalawigan
no sa dinong nga tinagbalin nga presiding officer dito yung nasaong committee hearing ket ni sanggunya na panlawigan member ken chairman ti Committee on Education ni Attorney sa Ullaso seknan pa lang kadatoy panakalukat ti Doctor of Medicine iti biyang ti MMSU gagayem ken kakabsat nga daytoy nga banag ket naiget nga suportaran iti biyang ti sanggunya na panlalawigan when iti biyang ti gobyerno provincial babaen ti panidaolo ni Governor Macho Marcos Manotok ket no Jack Mariro ket kadaytoy panaglulukat iti klase iti biyang iti MMSU ket malukatanen daytoy College of Doctor kunadan sa nukada to Doctor of Medicine kunadan sa gagayem ken kabsat so adanton detoy kunatayo nga panagadal iti agbalin nga doktor iti biyang ti MMSU gagayem ken kabsat presente ti University President Idi Calman ani Dr. Shirley Agrupis ken nakasamaten imatendar pay digiti pan nakabigiti biyang ti Provincial Health Office ti Chairman ti Committee on Health ani Dr. Medel Gawat ken kasamiten kadagiti sabsabali pay nga kamkamang ti konseho iti biyang ti Sanggunyan Panlalawigan. Seknan iti daytoy nga banag inakto iya padano daytoy panakininuman dagiti kameng ti media ken ni Attorney sa Ullaso ka sa Chairman ti Committee on Education ken kasamiten isuna nga rod iti nagbalin nga presiding officer iti Kalman kabayatan iti nasaong committee hearing. Tapno mamuan, dagiti umili. Ken kasamatan iti daytoy pa idanon dagiti damdamag manipod iti kwerpo ti pulisya ken amuyo kadi gagayem ken kabsat ijay pasok ni Ilocos Norte itay Jaya Burgos ada datoy napasamak nga self vehicular traffic incident aga sipod palaeng kadatoy manarimaan nga mapaspasayaat nga kalsada iti paset ti barangay Karuan damin datoy inaramid ti kontraktor nga buttawanda ti kalsada gagayem ken kabsat ket nagabot-abot ket kabayatan nga taltalaytayan dayti motorista dayti kalsada ket nagbaliktad gagayem ken kabsat ket nasugsugatan isot gapuna nga pannawagan tayo man digitay apo nga kontraktor in general ti pumayan tayo gagayem ken kabsat no adda kadi ngamin digitay proyekto kadagitay national highways masapol nga ikkan tayo iti warning devices no digitay signages tapni kasta ket mapakdaaran mapakaamuan dagiti apo nga motorista gagayem ken kakabsat ano iya sidagtayo ti biyang ti Department of Public Works and Highways ket segon kadagiti maseknan haan min nga wenno haang nga kamin iti akin basol kadayta kunada iti biyang ti kontraktor kunada gagayem ken kabsat ket pudno launay nga digiti kontraktor iti kangrunaan nga maseknan kadagitoy pannakaikabil kadagitay warning devices kadagitay proyekto kangrunaan na kadagiti national highways gagayem ken kabsat so palpalagi pantayuman dagitay kontraktor gagayem ken kabsat no dagitay proyekto yo kangrunaan na no dagitay proyekto tayo ket masarakan iti national highway ket masapol nga digitay ipantayong signages ket reflectorize ken kastamutan adayo pa ket makitan dagitay motorista gagayem ken kakabsat Tapno mamuan, dagiti umili. so dagiti tumagmuno na issues topiko sa kitay ipalawin iti programa tayo tapno mamuan dagiti umili kalpasan laeng kadagiti napapatay nga pakamo intay ton rogyanan nga ipadanon ti pakabuklan dagiti insagana to inutibiyang nga intay mapagsasaritaan iti panagsubli tayo intay ton rogyanan nga inuten nga idanon ti pakabuklan dagiti insagana tayo nga issues topikos tayo itatang malem agsubli kami to kalpasan dagitoy Tapno mamuan, dagiti umili. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang sa aking bawat
Itinaunday nga tawen nga ingkay panang tarabay ken panang suporta. Ikaunaan ken ti numero 1 a radyo iti Northern Luzon, ti RPN Diesel Radio Ronda iti syudad ti Batak. Yat inamanen selebraran ti may kainnem 10 a tawen nga inna panagkasangay itaabulan ti Hunyo. Ket sapay kumapat at nga kailyan dito Ilocos Norte, ken kapangibang nga probinsya, agraman kadagiti aday tinaduma-duma nga paset ti lubong, ken amin nga advertisers. Ket sapay kumatag tultuloy, iti ingkay panang suporta, ken panangayayat kada kami. Happy 60th Anniversary, RPN Diesel Radio Ronda Batak. Ngarod pagyamanan tayman dagiti naayat at tumartarabay. Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, Province of Ilocos Norte. Vice Mayor Ergio Valenzuela and Family, Dingras, Ilocos Norte. ABC President Elmer Verdadero and Family, Dingras, Ilocos Norte. Former Sangguniang Bayan Member Oscar Makadangdang Disa and Family, Vintar, Ilocos Norte. Sangguniang Bayan Member Efren Valdez and Family, Paway, Ilocos Norte. PNP Solsona, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Chris Anthony Sorsano. PNP Paway, Ilocos Norte and staff, headed by Police Lieutenant Rodel Baradi. PNP Dingras, Ilocos Norte and staff, headed by Police Major Ryan Retotar. PNP Pinili, Ilocos Norte and staff, headed by Police Major Jeffrey Takad. PNP Batak and staff, headed by Police Major Artemio Clemente. Police Chief Master Sergeant Harold Nicolas. Philippine Drug Enforcement Unit Head, Ilocos Norte Police Provincial Office, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Salamat, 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 salamat sa RPN. Happy 60th Anniversary, RPN Diesel Radio Ronda Batak. Wen gagayem ken kangabsat, iti daytoy a bulan ti Hunyo, ket selebraran manen ti kaunaan na radyo iti Northern Luzon. Ti RPN Diesel Radio Ronda Batak iti inna panagkasangay. Ngarod, inna manen ipeksa iti inna panagyaman kada kayo, patpat gen mi nga kakailyan dito'y probinsya tayo. Agraman kada iti kakabsat ken gagayem, iti naduma-duma apaset iti lubong. Adungdungeg ken mang tartarabay kariso aming nga programa. Agbyag RPN Diesel Radio Ronda Batak. Happy 60th Anniversary. Intay mga rod pagyamanan dagiti tinayat nga sumop-suporta. Kas kumaka dagiti sumaganad. Mr. and Mrs. Jeff Cabias and Family, Mrs. Felicitas Cabias and Family, Mr. and Mrs. Alex Cabias and Family, Mrs. Nerida Cabias Tolentino and Family, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. Ronald John P. Gabriel, Assistant City Treasurer, City of Batak, Ilocos Norte. Mr. Michael Galakgak and Mrs. Lida Kalakal, Barangay Nagta, City of Batak, Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home, owned and managed by Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg, iti Barangay Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Engineer Rizal Castillo, Ilocos Norte Electric Cooperative, Zone Manager, Batak District. Budwan Takdiran Farm, Barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte. Owned and managed by Mr. Mike Takdiran and Sangguniang Bayan Member Dr. Leia Budwan, iti Barangay 22, Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Engineer Glenford Pagirigan, Punong Barangay, Barangay 30B, Santa Maria, Lawag City. Police Captain Norman Pentang and staff, PNP Banna, Ilocos Norte. PNP Dumanleg and staff, headed by Police Lieutenant Joselito Rigates, and PNP Burgos, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Cheryl Guzman. Diyos unay ti Agnina. Daya panawen, amang mangigan, ken agam ampayag iti tangatang. Ti kaunaan a radyo iti Northern Luzon, ti RPN Diesel Radio Ronda Batak, ket inamanen selebraran ti makainamapulo atawen ngay napanagkasangay itaabulan ti Hunyo. Gapoy di daytoy mangipaay ti gift-giving activity, kaspaset iti napanagyaman kada kayo kakailyan. Iti agtultuloy a suporta, ken panang tartarabayo kariso amin nga aktibidad, ken programa ti estasyon tayo. Diyos unay ti Agnina kakailyan. Happy 60th Anniversary, RPN Diesel Radio Ronda Batak. Pagyamanan tayman dagiti naayat nga mang tartarabay iti daytoy na indaklan na selebrasyon kas kadagiti sumaganad.
Mr. Ronald Saludares, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. and Mrs. Ricardo and Norma Rabago, Waialwa, Hawaii, USA. San Nicolas Water District and staff, San Nicolas, Ilocos Norte. Miss Marlene Bonilla, General Manager. Department of Science and Technology and staff, Province of Ilocos Norte. Headed by Provincial Director Engineer Jonathan Viernes. Sangguniang Bayan Member Amador Sadomiano and Family, Paway, Ilocos Norte. Paway Construction Supply, pakagatangan iti kalakaan a construction materials, located at Barangay San Blas, Paway, Ilocos Norte. Leonardo's Restaurant, Ramananti Specialty na ang Native Manok, located at Balakad, Suba, Paway Road, Barangay San Roque, Paway, Ilocos Norte. LA Gasoline Station, located at Barangay San Blas, Paway, Ilocos Norte. Padaanan iti inna panaglukat, owned and managed by former Vice Mayor Leonardo Abundo, Paway, Ilocos Norte. Department of Public Works and Highways and Staff, First Engineering District, headed by District Engineer Maria Binos Torio. Mrs. Veronica Garcia and staff, City Treasurer, City of Batac, Ilocos Norte. Mr. Domingo Garcia and staff, Market Buster, City of Batac, Ilocos Norte. And First Provincial Mobile Force Company and staff, Ilocos Norte Police Provincial Office, headed by Police Lieutenant Colonel Marlois Bondo. Diyos unay iti agmina. Saan na paudi kadang iti damdaman? Maawis kay nga ro da dumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pa'y kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batac City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Bueno, tuloy-tuloy tiya programa tayo, tapno mamuan dagiti umili. Dito lang yung stasyon tayo RPN DCRL Radyo Ronda Batac. Nang itulod din iti oras, alauna 17. Kaya tayong tiaruden na rugyanan nga idanon, tiya pakabuklan. Dagiti insagana tayo, ngayon tayo mapagsalitaan itatang malem. Ngayon mga kasanguanan deta pong kakailan. Okay, kablaon tayo man, digit tayo mayat tiya pabuya, padingig na itiya Facebook Live tayo. Kablaon tayo man ni manong tayo nga Arnold Tolentino, Aloha Friday Idol, kunanad toy. Thank you very much kani manong Arnold Tolentino, manipod dita Honolulu, Hawaii. Kasama tan ni Marlene Negre Pilomena, I'm listening, kunanamet dito, thank you. Kasama tan kablaon tayo pay ni pagayam tayo nga Rioli Morales, ni manang tayo nga Carmelita Kilinkin Aliado. Thank you very much. Kaya nakasamatan ni Sir watching ko na to ni manang Carmelita Kilinkin Aliado. Kasamatan ni Kumadre Shirley Sipagan, kaya ni Efja Bragas, ni Efja Bragas Balisakan, manipod dita Singapore. Hello sir, good afternoon. Kuna ni Madam Rowena Corpus, ken kasamatan gayam ni Dr. Marilo Hanibera sa Tamayo. Good afternoon sir Ronald, kumusta po? Kuna ni Cheryl Sipagan, kasamatan kablaon tayo pa ni kumpadre Christopher Hermoso, watching with you. Kuna nantoy, thank you very much kumpadre. Regards lang kay kumadre Lailani, ken kasay gitay baro ken balasang yo kumasa kayo met dita Hawaii. Okay, iti aday agundaway apo nga kakailan intero den padanon detoy panakaiswat iti committee hearing iti abiyang ti sanggunya na panlawigan seknan pa lang kadetoy panakalukat wenno panakaadanton iti kursong Doctor of Medicine manipod iti MMSU apong kakailian.
kakailan na ti panakinuman digiti kaming ti media kini bukal attorney Saul Lasso kasa chairman ti committee on education iti biyang ti sangkunyan panlalawigan datoy kadanton ti kurso nga Doctor of Medicine iti biyang ti MMSU kahit kasi malati panangi lawlawag na kadatay amin nga sangapada apo nga kakailan dati panakinuman dagiti kamkameng ti media kani bukal Saul Lasso kasa chairman ti Committee on Education. Tapno mamuan, dagiti umili. Tayo amin ako. Hindi ngamin last regular session at the resolution nga maipasa ko matisanggo niyang panlalawigan nga ikanati authority ni Apo Gobernador Matthew Marcos Manotok nga ag-enter ti mesa nga memorandum of agreement with MMSU para iti program ti Doctor of Medicine ket idi nakita iti sanggo niyang panlalawigan the implementing rules and regulations na adu iti saludsod apay nga kasi iti pinaka-craft na DJ implementing rules and regulations so nga dati committee tayo ti education nag-imbitar tayo di resource speakers papadamit nga bubukales tapnon may plaster nga nasaya at di IRR iti Doctor of Medicine iti MMSU. Pero kasi nga gantay ta peso kat ang rugidan san nga accepta gantay and this scholarship program maikamakam nga tapay ti pa nakay-plaster na ito nga IRR sir. When ma'am actually DJ nga min clerkship can internship nga bagbaga datay that will be a separate agreement ket detoy scholarship program from first year to third year DJET agreement tripartite agreement nga masapol nga maipasa before August 10 oo ang pinaglukat iti College of Medicine dito MMSU so may kamat tayo dito mano ti maala iti para first year kay ti kadataran ti mapagsasaritaan to Apo ket DJ total number of students nga makaalat ti scholarship program iti first year ket tapnon masustenar met ti second year, third year ken fourth year. Ka DJ IRR nga min nga naipasa kada tayo ket dualaeng iti imbagada ket suggestion met iti president at MMSU that time may met kumano adupay nga first year students ti maala tayo tapnon the best of our scholars can be also supported in their second year, third year, and fourth year. Ket no at adu ti pagalaam iti nalalaing nga estudyante may met laing ag-return service digito iti probinsya dati Ilocos Norte. So speaking to internship sa balid ko sa balid mo din kasano nga ron pinagtrabaho baka dito public hospital sa sir kan mabalid na tagpili DJ nga min para internship ken clerkship apo akas ko na ni Dr. Gonzon Dean iti College of Medicine masapol nga iti Association of Medical Colleges iti pakasaritaan tayo oo ka DJ pinag internship and clerkship daket siguro we'll try to explore the possibility nga DJ to internship or clerkship daket may kanto ti preference digiti pinag-return service dito yung probinsya ti Ilocos Norte because they are considered as scholars of the province of Ilocos Norte. Paano nga tawen ti-render na nga service sa government after they graduated and after they passed the 1:1 no ka DJ Apo. Naipalpalawag tatay ni Dr. Gonzon Metlaeng na actually the House of Representatives madama-dang ikon consideren. They are consolidating the proposed bills that will cater to or give provisions as to the return service of medical scholars. Ket the suggestion idjay and unanimously agreed upon ket for every 1 year of scholarship connected iti gobyerno 1 year met return service na. So 4 years na dyan 4 years met return service na gobyerno. Ano klase nga return service? Diyan kami iti public hospital? Digiti no ka government hospitals tayo dito ay probinsya ti Ilocos Norte iti pag doktoranda or pag renderanda di serbisyo da akas mesa nga nagbalin nga doktor iti probinsya ti Ilocos Norte.
So saan nga may konsidera rin sir di kit daw ni Dr. Balbag tatay nga 2 years di It was a suggestion by Dr. Balbag ngem kasi kung nakatatayan na po na ikanmet iti palawagen nga masapol nga no adda 1 year mo nga pinag-scholar ket 1 year met lang di return service na. How about the suggestion, sir, na every municipality can isuti pakakalangan bagito ang balin nga scholars. Tapos nag-agreement na gito na buma. Nakamaymayat nga suggestion DJ Apo. Actually, being the committee chairman on education, as much as possible, kaadwanan ko mga pundo na talaga ito'y education sector tayo. Ngayon, dyan naman pa'y adu, iti pondo nga mabalintay nga iburay, kadigitiket ng agbalin na doktor, kunamit ni Presidente ti MMSU ket under probation pa lang amin iti Mariano Marcos State University ket dependento kadeto'y resulta kadeto'y board exams tatang tawen no manupay ti mainayon nga mapanagbasa iti MMSU akas mesa nga doktor. We are praying nga 100% ti passing rate datat dun manayunan iti mabalin mapanagbasa di MMSU ket no adda kabalinan na tekas ko na ni ma'am at adu ti scholars ti probinsya ti Ilocos Norte at adu iti mabalin nga alaen iti kada munisipyo wenno syudad iti probinsya. Thank you, sir. Thank you. Tapno mamuan, dagiti umili. Pero gagayan nga kapsan, deta ti nakapinpintas nga damag, aga sipod ta dito'y MMSU ket maaddanton iti kurso nga Doctor of Medicine. Kadeto'y ket makibinulig iti biyang ti gobyerno probinsyal, gagayem ken kaabsat. Pagamo tayo nga nagdudumang scholarship program, iti addang iwaywayat ti biyang ti probinsya gagayem ken kabsat ada datoy Dr. Scholars ket possible kadatoy panaglulukat iti MMSU apong kakailyan ket posible meten nga mangrugi datoy kurso ti Doctor of Medicine gagayem ken kabsat ket tay kunana nga napintas tapno iti kasta ket haanen nga mapan iti sabali pay nga lugar mapan agadal digitay kayat na iti agadal iti kina Doctor of Medicine dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte gagayem ken kakabsat ken ti pagsayatan nala ununay ket dito'y addang suporta iti biyang ti gobyerno probinsyal ket tayo na ruden di nga tamay mayat no every LGUs ket adda digitay mapan na agbasa tapni kasakit awan digitay agil-ilem ken kastameten mawarasan apo nga kakailan digitay estudyante nga mayat nga agadal iti kina Doctor of Medicine apo nga kakailan miidam ket nakapinpintas unay nga lungalong kunana kahaan na maliklikan addano ka digitay panagiinilem gagayem ken kabsat isot gapuna nga napintas ta adda detoy Doctor of Medicine iti biyang ti MMS yunton so possible detoy panaglulukat iti klase ket addanton digitay estudyante nga mangala iti kina Doctor of Medicine apong kakailyan atay kastay kunak mabalin nga haandan nga mapan agturong iti sabali nga probinsya mapandagada li Metro Manila iti syudad ti Baguio wenno digitay eskwelaan digitay universidad wenno state colleges nga agyop offer iti kurso nga Doctor of Medicine apong kakailyan ket amoy no government institution kung natayo na detay may isang pagadalan ket kukwa ti gobyerno ket nalaklakalaeng detay makunang tuition fee gagayem ken kakabsat so gapunang sigurado ken pa-check gapuanan tamalukatan ton detoy Doctor of Medicine iti biyang MMSU ket sigurado ado digitay aginteres nga agbasa iti kina doktor. Tapno mamuan, dagiti umili. So ito'y probinsya ti Ilocos Norte ket awan sa ti malagip kong state colleges wenno university at university kun natayo ket tilaeng MMSU gagayem ken kabsat nga ditoy ket kukwa ti gobyerno ket dagiti state colleges
ket digitoy ket pribado digitoy apo nga kakailian awan ti malagip ko ditoy probinsya ta Ilocos Norte nga pagadalan nga agyop offer iti kurso nga Doctor of Medicine no diket laeng daytoy to MMSU gagayem ken kabsat hana kasigurado ngem awan ti malagip ko nga pagadalan ditoy probinsya ta Ilocos Norte nga agyop offer iti kurso nga Doctor of Medicine. Tapno mamuan, dagiti umili. Yan datay ko naman ni bukan lason no manong nga tawen nga daytoy panang suporta itibiyang ti gobyerno mang finance kadigitay estudyante nga agisem iti daytoy nga kurso ket irender damet kas jemet iti kabayagda nga isulnit wenno isubli apan nagserbi kadigitay hospital akukwa ti gobyerno probinsyal. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, kablawan tayo mampay ni pagayon tayo nga Belia Dama ni Daddy Ricardo Rabago, kini Mami Norma Rabago, ni Harold Dayawen, kini nang Rose Ingrid Ramos. Okay? Aga sublinto ti programa tayo, kalpasan lang ka digiti sumagmamano nga pamalagip tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Bedhorse to! Astig ito! Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. Dahil ako'y mainit ang dugo bago musmong. Sandamukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Tindi! Animoy! Pinuhusan ng samot sa aling kulay, ganyan. Pagsariwa pa ang buhay, nagliparan na sa hangin. Hulihin mo ang bagay na patok sa trip. Musika, panlasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito, Red Horse Beer. Kaya ko to, astig ito, #1 beer. Drink responsibly. Ni Congressman Angelo Marcos Barba iti may kadwa distrito iti Ilocos Norte ket inaman ipeksa ti panang kablaaw ti may ka-inemapulo atawen a selebrasyon ti numero 1 a radyo iti Northern Luzon ti RPN Diesel Radio Ronda Batak. Happy 60th anniversary RPN Diesel Radio Ronda Batak. Happy anniversary agbyag RPN Diesel Radio Ronda Batak. Happy anniversary! Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dumapay. Ken saan la data magatangpay sa jay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan. Car accessories ken dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganan. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Salamat, hindi makilimutan. Di Vice Mayor Erjo Valenzuela, iti Dingras, Ilocos Norte. Si Bubukel Pamilya Valenzuela, iti ili Dingras, Ilocos Norte, ti nanumu asawa, digiti anak mi, ken tuy numu tuy biyang. Vice Mayor Erjo E. Valenzuela. Iawat mi man, itiing kami panangkablaaw, iti maika-inem apulo atawen, apan nagkasangay itaabulan, ti kaunaan nga radyo dito'y umamyanan a Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak.
ket sapay kuma taag tultuloy iti na panagserbi iti tangatang mabaen iti panlakaipaay na kaligiti de kalidad nga impormasyon ken at adupay iti inna maipaayan iti tulong. Happy 60th anniversary RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Agbyag RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Kaya tuloy-tuloy tiya programa tayo, Tapno Mamuan Tagiti Umili. Dito lang yung estasyon tayo, RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Kasama nang intay pumakada, nga kakailan, kaya dati man may sa kaligitay kalikagumpay tinumutoy biyang dasara mapagsaritaan. Kaya siknan pa lang kadito'y nagbalin nga obserbasyon tayo, kaya mismo nga naimatangan tayo kung natay man ket di apo nga kakailan. Tangami ni tatay mo nagundaway, nagturong tayo Jaya Burgos, Ilocos Norte, kaya kadito'y paset ti Barangay Karuan, iti iliti pasukin, adadatay manarimaan nga panakapasayaat detoy kalsada kunatayuman ket adang inaramid dagiti kontraktor ket binuttabut-tawan da detoy kalsada apo nga kakailan oray kumano kastano nasayaat iti panakai parabaw ti darat wenno anya man dijay tapno kasta ket aan nga risgo para kadagitay motorista ket mismo nga nakita tayo detay nagbalin nga biktima detay nakasolo motorsiklo gagayem ken kabsat awan pay ket dia digitay nakita tayo nga warning devices kada itoy paset ti kalsada sada binuttabut-tawan detoy kalsada apo nga kakailan hanmet ket di nga nalawa detay binuttawan da kem talaga nga nauneg dagitay panawagam nukan detay heavy equipment gadetay kasla kumbaga dakkel ti dagom na wenno ay panawagan detay nagtirad agagayem ken kabsat nga detay pangbakbak kadigitay natatangken nga banbanag kasla kadigitay kalsada no kwa ket ditoy apo nga kakailan nabutta-buttawan dito paset ti kalsada kentay ko na tayo adadigitay paset na nga nauneg awan pay ti warning devices da ket iso iti pakalaan iti desgrasya no malagip yu dita ili ti pasuki Ilocos Norte ket nakalawlawa iti kalsada da dita iti paset ti National Highway adon digitay record iti biang ti PNP nga napaspasamak nga desgrasya adon digitay pimusay gapo iti desgrasya ket saan kuman nga maulitan pay digitay adda ti madesgrasya kadagitoy paset ti kalsada iti pasukin nang runa kadagitoy tay ko natay nga nabutta-buttawan nga paset ti kalsada nga daytoy ket saan nga napintas iti panaka-level daytoy kalsada apo nga kakailan ket no napataray ka anam na ken haam mo nga maripar ay ket maishoot ka agagayem ken kabsat ma-slide ka siguro kasjay tinakapayan kadaytay mismo nga nakita tayo nga nadesgrasya apo nga kakailan ket imbaglakid din ta adda ti sumarsaruno awan ti nakasabat na kun natay tan adda kumati nakasabat na amangan no kinadinnong parna ket gitay takyag na kadagurong na babae pay ket dimet nga rod detay nagmaneho kadaytay Mio motorcycle gagayem ken kakabsat ken adamet detay naasing nakakotse so isuna iti nangitaray iti RHO siguro iti pasukin intawag temet nga insigida iti biang ti Philippine National Police iti iliti pasukin isot gapuna nga digitay apo nga kontraktor alaket kitain nyo kaditi paglalaingan na gagayem ken kabsat ikanyo digitay pagilasinan daytang lugar ket adda detay madama nga matartarimaan nga kalsada wenno anya man dita tapno di kasta ket saan met nga mairisgo iti biag dagiti apo nga motorista sana
karigrigat gagayem ken kabsat ta uray no kasanot panagannad mo ket no umapay iti desgrasya ket dita mapasamak detay pan nakadesgrasyam gagayem ken kabsat baanyo tay idanon tayo iti biyang ti DPWH daytoy nga banag ngem no idanon tayo iti biyang ti DPWH no kaket haan min nga trabaho dayta kunana gagayem ken kabsat makaamon daytay kontraktor nga isuna iti mangipan kadagitay warning devices gagayem ken kabsat ket pudnumet laket di unay dayta ta haanin iti biyang ti DPWH agpaiso nga agandergo da iti biyang ti DPWH ngem digitay winning contractor ay ket isudan iti mangipan kadagitay warning devices kadagiti proyekto a maipat patungpal. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno gagayang kinabsat, tiyempo na rin takti tayo nag-apipin na kada, kita sapay kumatanay pa yung takay isang kabasit ng informasyon, damdamag, itatang malem iti biyernes, petsa 26, titawin na 2020. Ket Diyos na itagina, kadiso amin nga dimeg, kaya sapay tanay pa yung kayo ti isang kabasit ng informasyon, itatang malem iti biyernes. Kunan to, good afternoon sir, watching from Canada, kunan ni Madam Flor de Liza Lapat. Ni Engineer Mark Tuliao, nakadkadata iti biyang ti Technical Department, supervision ken direksyon ni Station Manager Mr. Rod Sadjan, ken nangkitkita ti Seguridad ti Estasyon ni Mr. Jimmy Castillo. Tayo mo ti biyang timon ti programa ni Ronald Domingo, mangibatbati ti bagadamag na imbag nga malentay amin nga sangapada. Happy weekend! Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod a lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:40. Kaya titayin kami danon ti kaudyan nga damag ilatang oras, may tampo kiti Radyo Ronda News Break. Damag palaeng manipod dito'y lugar tayo. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Umabot iti 2,000 a returning residents ti Kabelan nga akomodaren ti probinsya kadagiti na establisar a quarantine facility. Sigon ken ni Dr. Norman Rabago, konsultant ti probinsya ti COVID-19, rimor ti kaudyan apan nakitaripnong da kadagiti resiliency officers tinaduma-duma nga local government units si Ilocos Norte adagiti provincial quarantine facilities ket adaandan iti kapasidad asa nga ribo ket ken umababot met iti sangaribo dagiti city municipal quarantine facilities. Nupay kasta imbatad na asaan ang nagpatingga ditoy ang patingga ditoy iti panagsagsagana ti probinsya gapo iti napingit akalikagom ni Gobernador Macho Marcos Manotok maisaganan o maisaganaan ti panagsangpet kadadupay ang returning residents ti Ilocos Norte. Imbunan nagnang agtultuloy ti pananggutgutigot na kadagiti LGUs aming ijaya ti adadupay a pasilidad nupay kasta inanugot na asaan ang nalaklaka ti mangisagana kadagiti mabalin may establisar a quarantine facility. Inilawag ni Dr. Rabago ng agtultuloy pa iti panangalanlukoy da kadagiti hotel aming ijaya apakaipanan dagiti returning residents. Dahil tani kao dyan nga damag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manibod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:44.
Barong arima. At tuyan ti programa ng may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo dinaldawaldaw. Barong arima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barong arima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong arima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbaling nyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barong arima. Mang mangigan. Limpay lang RPN, DCRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barong arima. Baru Warimot. At tuyen, ket umayen, ti programa nga intay Naimbag nga malim tayo amin nga sa ngapada, sumangbay manin kada kahit ti programa tayo. Baro Arimat Music Festival, dito ilaing the first and famous radio station in the north, ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Inda karod kadwayan ang gana ti oras ti alas 3. Kami kasakit intemanen pagdadanggayan, paglalanglangan dagiti na duma-duma ramen ken saguday ti programa tayo. Wen papagaya makadkadwa tay nga agserbi iti biyang ti technical department ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Mr. Rodrigo Rodsadjan, ken kasama ten mangkit-kita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo ken tuinmo ti biyang imoti dati programa, producer, executive producer ken talent manager iti The Mega Mix Singers. Kablawan tayo digiti sa amin nga kakadwa tayo iti grupo. Iti presidente ti grupo tayo ni Mr. Honorato Agdepa, gayam kadigiti tayo kakadwa tayo. Iti grupo ti The Mega Mix Group. Alakit maawis kayo ken makiandingay tayo into bigat para kada ito 60th anniversary ti estasyon tayo papagayam. Digiti tayo kakadwa tayo iti grupo. May kay to amin into no bigat. Okay? At irodan ti panglukat tayo nga ayo bilang musika hitatang malem dito pelang programa tayo Baro Arimat Music Festival. Baru Warimot. Okay, at di man ti kanta nga napuluan nagsabong kenayat. Aliutan lang ni Mr. Terry Batinga. Babayan ka digiti The Mega Mix Singers. Kung kinayat ay pa'y tuigasan. Nagsa kung kiniliw na tukinligat. Awalay mauray ko nakaasin kanya. Lugila ang talangang nga mamuymuyak. Si kantipin manaw Inil bilang puti Pet sa tinaldaw Sa ngapu Lukit talo Di mabilang Iti mayo Simbang Pet kabyag ko Siyak tay lipat mo Siyak met lagay di Ay di inayaya Ya dunga kantari At sansan Kay tuy pusok Lumalaglagit Kudangi di Kay di Ayan ayat Ngayon kapinerdi Si kantipin manaw Inil bilang puti At sa tinalaw Sa ngapu Lukit talo Di mabilang Iti mayo Simbang At kabyag ko Siyak tay lipat mo Siyak net lagay di Ay di inayayat
Okay, nangigan nyo ti sunata na puluan nagsabong kinayat. Baru walimot. Tuloy-tuloy tintay pa nagkakadwa pa nagadidinang guys sa balimampay nga ayog bilang musika. Hinakpay isagot ka na kayo. Itatang nga malem. May samet nga novelty song. Ti kanta nga napuluan Agbabakit. Manibla lang kin ni CJ Mendoza. Baru walimot. Dumngit kayo tata istorya di nanumuk asa sa adek tabaring nuin kaya gayek tiyak dama apas pasare agbabaketak uwen day tapun mo tanugin di inak makita ket awan esentirik na yung no bakit di inak masirpa nalaos tiragsak ko at babaketak uwen day tatuno wen gagayem ko kitungeg kayo day di istorya ket pudno apay nga taakas tirik na di puso agamakagta jakmet may suru Dumngig kayo tagda istorya di nanumuk asa sa adek tabaring nuin kaya gayek tiyak dama apas pasare agbabaketak uwen day tatun mo tanugin di inak makita ket awan esentirik na ngem no bakit di inak masirpa nalaos diragsak ko at babaketak uwen day tatuno wen gagayem ko kitungeg kayo day di istorya ket pudno apay nga taakas tirik na di puso agamakagta jakmet may suru Okay, nangigan nyo ti kanta nga na polo ni ti Agbabaketak. Agsublin to ti programa tayo. Kalpasalan ka iti sumagmamano nga pamalagip. Iti panagsubli tayo. Intay tumeten ipadanon. Dagiti naawat tayo nga pangablaaw. Baru walimot. Papagayam, may samanin nga mininom ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, itintay mga ga. Anya, di complete name mo tatay, kuya? Carmelito Ramos, Barangay 7, San Manuel, Sarat. Ano ti awan ti Ubrayon, kuya? Ako, di sir, farmer si di sir, di pag-ubra. Bali, diyan ka mga diabetic ko, di sir, ako. Kung na bakterya ko na daman, sir, Nagpapagpong na bakterya di dyan, diabetic to. Ngam kano kayo nga nagsakit? Pinalipod di July, sir. Kumusta nga itat kuya? Medyo simbarata ba, si sir, pinalipod di Dimilong. Hindi ko, sir, kat medyo nakapsuta kidi nga ko, halaka makaputi nga makabangon. After 3 days, marin alata la pimik sa ti resistensya sa napantibag pagi ko, dati kas nalagat. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mag-atangan ka rin butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. Gagayem ken kakabsat ti mensahe kadatayo ni Mayor Engineer Albert W. Chua iti siyudad ti Bataan. Idanon ko iti naragsak ang ablaaw iti may ka-60th anniversary ni RPN DCRL Bataan. 60 years iti na ipapusuan na serbisyo ken magidanon kadig iti napudno ken mapagtalkan ng impormasyon iti intero ang kailukwan. Sapay ko ma, pagtutuloy ken mabindisyonan kayo
iti adadupay atawen, iti napintas a serbisyo. Congratulations and happy 6th-year anniversary. Tulungyo'y tamang daan sa aking mga pagsubok. Dekalidad ng spare parts iti motorsiklo ken bisikleta iking kay kadibirbiruken. Wen agtultuloy ng agserserbi ti sapasap, ti mapagdidinamagan ken mapangnamnamaan. Isudayta ti SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts. Ti SMR Motor Parts and General Merchandise ket masarakan iti main branch na iti along National Highway Barangay 11 San Fernando San Nicolas Ilocos Norte ken ti sangay na iti National Highway Barangay Makabiag Sinait Ilocos Sur gayain laeng ti Sinait Public Market Sinait Ilocos Sur. Agbirbiro kay kadimet iti nalakang nga panganaan turungen met adagos ti MS Eatery agsipod kamagatang sadyay iti agkakaimas nga taraon nga awan iti sabali nga imas lang ruden dagiti magatang sadyay na mababay iti presyo na. Ti MS Eatery ket masarakan iti National Highway Barangay 11 San Fernando San Nicolas Ilocos Norte abay laeng ti SMR Motor Parts and General Merchandise. For more information, just call or text 0920-548-2901. SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts itinagan nga mapagtalkan ken MS Eatery ti panganan nga mapangnamnamaan. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalus tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and family iti siyudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Fresko nga angin, ken makapawang aralugar ka diting kay sapsapulen, wena po nga kakailyan, agturungin nga dagos iti mapagdidinamagan a Prexon sa Beach Resort. Ti Prexon sa Beach Resort ket agtultuloy nagserserbi ti probinsya tayong Ilocos Norte, nang runa iti siyudad Tilawag. Ti Prexon sa Beach Resort ket mapalinpay nga pangisyangkatan iti nagdudumang okasyon, kasi ti pakasal, baptismal, reunion, seminar, birthday, ken dumapay nga napapateg nga okasyon, ken addanpay kadagiti cottages ang mabalinyo nga upaan iti nababang nga presyo. Ken saan lang nga dayta, no kayat sumet iti ag-overnight, awan iti problema, agsipod daadda iti masindadaan nga kwarto nga mabalinyo nga upaan, ordinaryo wenno special. Ipagpakamupay ti Prexon sa Beach Resort nga danpay iti nalawa nga pagayayaman. Kenawan iti pagdanagan, agsipod tadaan iti security guard nga mangkita iti aglawlaw. Tinadong impormasyon, ag-text when tumawag iti cellphone number 0920-842-6633. Ti Prexon's Beach Resort ket masaragan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinimat matunan, tinaayat, natulong ken manakigayen ani Mrs. Heli Buyat. Prexon sa Beach Resort. Your relaxations at its best. Prexon's Beach Resort. Agbiro-biro kay kadi inalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadwa ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti siyudad ti Batak ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte iti siyudad ti Batak. Tinadong impormasyon at text when no tumawag iti cellphone number 0917-996-0917
2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasar sarita, Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangig. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 2. Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Walimat. Beno papagayam tuloy-tuloy ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Dito laing the first and famous radio station in the north, ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. At di palang tinakin gayam yo timon ti dati programa ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Itibiyang ti Master Control ni Engineer Mark Catuliao. Okay ko na toy. Kumpad, request kuman ket sika. Tengi kumpad, gana na toy. Di kumadre Cristina Makatumbas dita Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. At daon tayo pa ni Tata Vidal, ninaragos kinita Nana Tata Juan Marquez. Kaya nasamaten ni Tata Rodel kininana Rusi Rigunan, dita Barangay Nagbakalan. Dito sulang ibata kasamatan kanigiti Runduen family, dito Barangay Bawa West. Ipangpangrunak man nakablawan ni Mrs. Kokentay Balasang ko ni Lucky Asayla. Kasamatan ni Kayong Rodel, ni Comadre Donna, ni Nalin, ni Celine. Kasamatan kablawan tayo pa ni Auntie Grace, ni Princess, kasamatan ni Uncle Larry. Then kablang tayo pa ni Doktora Remy, ni Uncle Freddy, ni Auntie Linya. Kasamatan kablang tayo pa ni Auntie Birna ken ni Uncle George. Naimbag Malemyo, amin na sangapada dito Barangay Bawa West, Batak. Ni manang tayo Maria Magdalena de la Cruz, ni Manong Abe. Kasamatan ni Ama Cesar. And kasamatan ni Tata Elias Kabanatan. Okay ko na toy kablao man ni Virgilio Manarpaag ti maika inimapulo ket talo apan nagkasangay na itatangal daw sa pay na kumata da dupay apan nagkasangay mo biag ko nagapo ken agay ayat unay ken kani Elma Menor ko na toy. Alawon la happy birthday today ken ni manong tayo nga Virgilio Manarpaak, manipod pa lang dito Barangay Baligat, iti syudad ti Batak. Ken kablaon tayo mampaygayam ni Ninong Robert Makay nga birthday na metata, manipod di Centro Ono, Sanchez, Mira, Cagayan. Ken amin nga birthday, happy birthday.
Okay, so once again, happy birthday today kay ni Mr. Virgilio Manarpaak dita barangay Baligat, iti siyudad ti Bataken. Happy birthday pa kay ni Ninong Robert Macay dita Centro Ono, Sanchez Mira, Cagayan. Ken amin nga birthday, happy birthday. Baru walimot. Okay, tayo tuloy tiya programa tayo gagayem ken kabsat intero din ibasa digiti naawat tayo pay ditoy nga pangablaaw. Okay, kunan natoy good PM Parok, patukar mo man tay hello, kumusta ka? Ikablaaw ko amin na dumdumngeg pinapintas une programang Barok Ronald from Mami Emma. Thank you Barok kunan natoy. Okay, thank you very much met kini Mami Emma. Manibo dita barangay Estancia iti ili tipidiga. Ken kablaaw tay man ni Ma'am Fe Aquino ken ni Sir Edwin Aquino dita barangay Kalayab iti siyudad Tilawag kasama tan dita balay. Naimbag nga malemyo ni Maya, ni mother ko ken kasama tan kablaon tay pay ni manang Bilma, ni Auntie Heli Buyat, kumusta ka dita Prexon sa Beach Resort, ni best friend Delay, ni Auntie Merlin Bakod and family, kasama tan kan ni manong Joel Mohamed, kumusta kami dita Sun Valley Beach Resort, dita pa lang barangay Kalayab, Lawaga City, ken kablaon tay pay ni ninang ko ni Pineda, ni Kasin, ni kagawa Judy Kibuye, naimbag nga malemyo. Okay. At irodan tiya sa malipay nga pangablaw ngintay ibasa kuna na pay ditoy. Hello idol, naimbag nga malem mo alakman dito agundaway amang kablaaw. Kani tinayat nga agdingdingay kada tinalatak na pintas uni nga programa Baro Arimat. Ipang pangrunak man ken ka ken kasabeten kani iti ag kakasikat ken agkakalaing nga mega mix singers. Ti programa ken happy 60th anniversary ti RPN DCRL Batag. Kablaawak pay agla ko nilakay ko ken kasamatan kada kay amin latan nga programa Jakod may naganan kana natay patukar kumantay kantam nga gapuken ka imarang mga Agnes Agbayani ti Ili ti Bintar. Okay, kablaon tay mampay ni Jenaline Lawan Bagay kasamatan kini Sergeant Alvin Robert Padayaw Yadaw usa kayo met dita barangay Nagsuputan, San Juan, Ilocos Sur. Thanks for the shout out nakong kana ni Ma'am Fe Aquino. Okay, awan ti anyaman na ma'am ken kasamatan kablaon tay pay digiti ayat nga dumdumeg di programa tayo kablaon tay pay ni kabagi sa Leamar Corpus Pataray. Kumusta kayo dita? Kumusta kadta Hong Kong ni Bats Eva? Kasama ten ni Cheryl Sipagan, ni Efja Bragas Balisacan, ni Marlene Negre Pilomena, ni manang tayong Carmelita Kilingkin Aliada and family dita Hawaii, ni compadre Christopher Hermoso, ni manang Rowena Corpus, ni Kayong Rodel ken ni comadre Donna Runduen, dita barangay Bawa West Batak, ni Virgie Maranan Umawid Wow, ni manong Arnold Tolentino, ni Jeneline Lauan Bagay, ni Rosalinda Nemedes, ken ni Sangguniang Bayan member Efren Valdez dito ay barangay Sungadan, Paway, Ilocos Norte. Ken kablaon tay pay ni Apo Kapitan Joji Jimenez dito barangay Poblacion Burgos, ken ni ABC Federated President Elmer Failugna. Good afternoon and happy viewing sir. Kumusta kayo met dita Banggi, Ilocos Norte. Ken kablaon tay pay isang gunyang bayan member Amor Makalma Bagarino dito ay Pinili, Ilocos Norte. Okay. At irodan dati kid daw yung kanta. Deto'y kanta manibad pa lang to'y numutoy biyang. Deto'y kantang napauluan iti Sika. Baru walimot. Ben, at yung dati kid daw yo papagayam, maisaot ka rin sa amin, nga nayat nga dumdumeg kinagbuy-buya, ti programa tayo. Okay? At to yan, ti sunata. Kablang tayo pa, Baru walimot. Sikat pangyawata napuno nga aya ikarik ken sa patag di kanto isuka ta sikalae tinakarik na sapay kuma ta ilalaen na biag kuwag na nayon tuwa sila lagi pa kariken ka din pupulos maumag dito'y puso panunot ken
puno na tarunan ayat kuken kakapupunwan. Okay, inggan ang igan gagayam kan kapsat ti kantang na polwan ti Sika. Okay, timatan na ti request ni Mami Emma. Maniud palaing dita ili ti Pidig, Ilocos sa Norte. Dito kantang na polwan iti hello, kumusta ka kananad toy? Kumusta kay amin na sangapada oras sayon alas 2:15. Dumdumay kay pala programa tayo Baro Arimat Music Festival. Baro Arimat. Hinday tayo sa na dati gapuken ka. May isa nga napintas nga sunata, manimod kini kumadre Melo Santiago. Siyempre dito laing mapagdidinamagan kinapapalan da programa Baro Arimat Music Festival. Dito laing numero 1 nga radyo, RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Kumusta
Basta ka dahil request mo manang Bilma, diya ka amot ayan na. Ang aming nga ikabil dahil label dahil CD ang digitay file. Banta kita ekta dahil request na nga inspirasyon nga kanta ni Ninang Sylvia Gawiran. Kumusta kami dito barangay Barong Dingrasa. Okay? Gapuken ka. Para ka na kay amin nga sa ngapada. 20 minutos kalapasan di oras alas 2. Damdam kayo palang di programa tayo Baro Arimat Music Festival. Dito lang numero 1 a radyo itinod Luzon ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Kenti numero 1 programa nga inda apalan papagayam. Awanen ti umasping panagayat nga intalali. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan. Kapuken ka agnanayon tiragsak ken panagkaawa. Si kamet la tigapunag nuwapay nga agbibiyag at kita katawanen ti ragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen ti makaarta ayaten ka nga awan kaasping na. Panagayat nga intalali. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan. Kapuken ka agnanayon tiragsak ken panagkaawa. Si kamet la tigapunag nuwapay nga agbibiyag at kita katawanen ti ragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaarta panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na. Okay, gapuken ka. Kablaon teman ni paring Jervin Habinar. Buy-buya dito ila union ko na natoy. Shout out sir ko na natoy. Okay, thank you. Kani pagayam tayong Jervin
Havinar, manipod di Tala Union. Sa Lino Tala Union tayo nyo pare. Kumusta ka di Tala Union? Naimbag nga kay panagabuy-buya ken panagadingdingeg. Okay? Adiro din di sa malipay nga sunata nginakman isagot kada kayo kasangwa nang intay mangipatukar ti may nga makapamurmuray nga sunata papagayam. Kablaon tayo mapay ni kabagi sa Liamar Pataray. Manipod pa lang dita Hong Kong. Okay, Kari. At imitan tayo kanta ni Madam Vilma Makabiyog. Kablaon tayo pa'y daati nenet. Inirong grato kay Niniyang Esme. Nagiti kakadwa tayo ti grupo. Sapsapule dagidi nasamit nga kari when sapsapule di ayat anasudi gapot iya adayo o biyag ko gito'y sibay ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arbay tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya sapsapule dagidi nasamit nga kari when sapsapule di ayat anasudi gapot iya adayo o biyag ko dito'y sibay ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arbay tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya sapay ko man tadi ang
Bueno, papagayamin ka ng iganda tiya kantang na paluan na kariket at yaro na tiya pang serrata yon nga sunata. Iti may kadwan at 30 minuto si programa tayo. Intay tumeten iti porsyon ti programa tayo parikot ken pamagbaga. At yaro na ti may isang makapamurmuray nga sunata. Baro ken balasan. Para kaling tayo makaturturog. O ikablaon tayo man paigayam ni paring Jopre Romano, Manibo dita Quezon City. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan sa Quezon City. Salamat ni Dennis Gitap, ni compadre Dennis Gitap. Sir, tayo man iliw, isagot ko man tayo ipatpateg ko unay-unay ko na nato. May liliw unay yan. Sikalaing linaw ti kaundan, iyak kaya't iyak pabatuba, tanapudlo ay tulaya. Marong-baro, di tunay ang sasao. Laing linaw ti kaundan, iyak kaya't iyak pabatuba, tanapudlo ay tuy ayan. Alam biyang ko intang arutin, pagtanggayan puso kinagil, sabay tumagta dito. Pagayam ng iganyo ti sunata na pauluan iti Baro ken Balasang. Agsublinto ti programa tayo kalpasalaing kami padanon da iti uning kami padanon no sa dino kayo dumdumi gitatanga oras ken intay danon ti kaudyan nga damag. RPN Radio
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:35. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayem kinabsat at do'y tiya kaudyan nga damag idatang oras, may tampo kiti Radyo Ronda News Break. Pinasinggitan ni Dr. Norman Rabago, konsultant ti gobyerno probinsyal iti COVID-19 asaan nakasapulan nga ag-quarantine dagiti authorized persons outside residence wenno apor. Inlalog na digitoy keta mabalinda ti rumwar ken sumrek iti probinsya iti anyaman nga oras. May nagtira ito, inanugot na nga adda posibilidad adigito iti agiserek kwendo agiwaras ti virus. No pay kasta kunana asandang mabalin sa lungasingen ti mandate ti Interagency Task Force no IATF gaputa sa anlay nga ti salon at ti napatega ngem uray pay iti ekonomiya. Iti bet detoy kunana kadagiti opisyal ti gobyerno no kalikagumda adigitoy ti agbalin a modelo kadagiti kalugaranda ket mabalinda ti agboluntaryo amang isangkat ti home quarantine. Imbunanag na babenid daytoy ket mapunas ti anyaman apag panagduadwa dagiti tattao kadagitoy nang nangruna ket kas opisyal ti gobyerno ket mabalinda met nga aramiden ti trabaho da iti uneg ti pagtienganda. Pakasiknan daytoy abanag narway nga umili ditoy probinsya ti nang dayaw itinaramid ni Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos anang ipatungpal ti home quarantine kalpasan ti panagturong na ijay Manila nupay saan met nga inkapalitan adumalan iti quarantine. Dahil tadi kaudyan nga damag idatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manibo diti News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Gayong gagagupsat intay danggan ni Ate Luz V. Minda Domingo Arellano. Umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Luz V. Minda Domingo Arellano, sir. Barangay Loreto, Solsona, Ilocos Norte, sir. Noon niya ti trabaho yung ma'am? Awanan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan nyo? 59, sir. Agkasano yung namuan ma'am, ti Mark Cafe tayo? Agdingding ti radyo, sir. So, Api nga iminom kayo ti Mark Cafe, ma'am, niya ti problema yun? Adaro, diabetic ko, sir. Din mariklik na kamadi. Agawan damutan. Anyat makunayo ma'am, kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. So, tagyaman ak, sir, dahito yung cafe ket nga Mark Cafe, sir. So, ti kasla nang nakariknak na ng palag antibagik. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin di butika ken drugstores dito'y lugar tayo. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken dekalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop. Dagiti sumakadat ket indaman ipeksa iti panangkablaaw iti may kinema pulo atawen a selebrasyon ti kaunaan a radyo estasyon iti Northern Luzon ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Mr. Rogelio Baldonado and family, Honolulu, Hawaii. Engineer Pedro Agcavilo Jr., Provincial Planning and Development Officer, Province of Ilocos Norte. Sangguniang Palawigan Member, Engineer Aladin Santos and family, San Nicolas, Ilocos Norte. Sangguniang Palawigan Member, Attorney Saul Lasso and family, Lawag City. PCL President, Honorable Handilao, Lawag City. Sangguniang Palawigan Member, Attorney Da Vinci Crisostomo and Sangguniang Pansod Member, Gian Crisostomo, City of Batak, Ilocos Norte. Sangguniang Palawigan Member, Dr. Medal Gawat and family, and Sangguniang Pansod Member, Dr. Ramon Gawat and family, City of Batak, Ilocos Norte. Barangay Chairman Elviro Agoo and family, Barangay Davila, Pasukin, Ilocos Norte.
Senior Esteban Barbershop, Barangay Valdez, City of Batac, Ilocos Norte, and Aquabis Water Refilling Station, Barangay Kiling Sur, City of Batac, Ilocos Norte. Owned and managed by Sangguniang Pansud member Angelo Bismarck Kidang and former Sangguniang Pansud member Winnet Kidang and family, City of Batac, Ilocos Norte. Sangguniang Pansud member Christopher Ragmay and family, City of Batac, Ilocos Norte. National Irrigation Administration and Staff, Engineer Danilo Gomez, General Manager, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Naraman, nasarangsang kinaima sa lechon baboy kaditi ingkay sapsapulen. When apo kakailyan dito'y probinsya tayo, kang runan na kadagiti ka syudad ti Batac. Tada dituyen ti sungbat daytang ingkay pagparikutan. Iso dayta ti mapagdinamagan a laki lechon. When apo kakailyan, laki lechon laeng iti makaipaay ti kususto araman ti lechon baboy. Gapuanan tan idumduma ti inda pa ng luto wenno pa ng tuno. Wen turungin na nadagos ti laki lechon. Gapuanan tadi kay tupulos agbabawi. Gang iti National Highway, Barangay Biluka, iti Syudad ti Batac. Wenno sangwanan laeng ti Barangay Hall, ti Barangay Biluka. Ti adadong impormasyon, tumawag wenno ag-text iti cellphone number 0917-703-3074. Ti laki lechon ket kukwa ken imatmatunan ni Kapitan Joselito Lito Bersalona. Laki lechon, tatak original. Ken mapangnamnamaan dito Ilocos Norte, kang runana iti Syudad ti Batac. Laki lechon, the best ka kailyan. Naimbag ka Damag kadagiti kakailyan iti dumaya paset iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tagtultuloy ngagserserbiti sa pasap ti Corrales Furniture Shop. Nga pagkakatangan iti nagdudumay ti klase nga furniture products iti naing kalindigan nga presyo. When apo kakailyan, ti Corrales Furniture Shop ket agar-aramid iti kabarwanan ken moderno nga furniture products. Kas kumay ti ridaw, tugaw, lamisaan, aparador, sala sets, katre, ken daduma pay nga wood products. Ipakpakamupay ti Corrales Furniture Shop ket agawat pay iti made to order. Masarakan ti Corrales Furniture Shop along National Highway, Dingras Marcos Road, Barangay Medina, Dingras, Ilocos Norte. Ket adunay impormasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0999-304-5061. Ti Corrales Furniture Shop ket kukwa kinimatmatunan dagiti kinayat na anos ken manikagayem nga agasawa at ang Mr. and Mrs. Richard Corrales. Ti Corrales Furniture Shop ket they get absolute suporta iti programa Baru Arimat ken Baru Arimat Music Festival. Corrales Furniture Shop, ti mapagdalkan a furniture shop iti Dingras, Ilocos Norte. Corrales Furniture Shop. Corrales Furniture Shop. Makay ayo lugar ka diti ingkay birbiruken nga pangisangkatan kadagiti nagduduma nga okasyon. Ngarud, anyapay ti ingkay ururayen. Turungenen adagos ti Sun Valley Beach Resort and Hotel. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket nairanta nga pagliwliwaan ken mangpukaw iti banbanlog. Agsipod tamatanawagan iti igid ti baybay. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket adaan pay kadagiti cottages ken kwarto ang mabalinyong opaan iti nainkaltikan a presyo. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket masarakan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Yan adong informasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone numbers 0909-276-8444 wenno 0999-423-3001. Managed by Miss Primilin Fajardo. Sun Valley Beach Resort and Hotel, where nice people to stay. Sun Valley Beach Resort and Hotel, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbarin, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat. Ingkayuman iti daytoy programa. Baru Arimat. Ken iti partena parikot ken pammagbaga. Ngarud, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa. Parikot ken pammagbaga. Babaen iti ingkay panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pammagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batac City.
parikot ken pamagbaga. Parikut ken pamagbaga. Beno pagayam, balbaliw nga income mablaw ka na kayo, iti daytoy malem, ket tayo iti porsyon di programa tayo, parikut ken pamagbaga. Iti aday tayo gundaway, intay ibasa nga rod ti maysang daniw, ito'y ket in patulod ka na tayo ni Comadre Mel Valencia, manibad pa lang Ijaya Burgos. Bueno, dati daniw ni pagayam tayo nga Art Guevara. Man ket di manipo di Jay Pagilian nga Italy. Ken kablaon tay man pay gayam ni Tata Raimundo Pulinta, manipo dita Barangay Kapasan ding Ilocos Norte. Ken kablaon tay man pay digiti mayat ti pabuya padengeg na data ni Faraida de los Santos sa Abagatnan, ni Cheryl Hipolito Pucan, kasamatan ken ni Manang Nerida Cabias Tolentino, ni pagayam tayo nga Rosalinda Nemedes, kasamatan ni Ipag Ellen Domingo, ni Mr. Harold Layawen, ni pareng Rodnel Felix, Esteban Mariano Jr., kasamatan kablaan tayo pay ni Kasin Rene Bumanglag Domingo Coloma, anito dita Saudi Arabia, ni Dirk Benedict Hostorompon, ni compadre Roosevelt Simon sa Kadita La Paz, ni Rioli Morales, ni Sergeant Alvin Robert Padayaw Yadaw, ni F. Bragas Balisacan, Kasin Marieta Reyes, ni Manang Rowena Corpus, ni Manang Mila Rose Bacod, ni pagayam tayo nga Lorna de la Cruz, manibo dita Hong Kong, ni Marlene Negre Pilomena, ni pagayam tayo nga Emma Kimuyo Gareliano, kasamatan ken ni Marilo Pascua Castro toy dumawal sa datoy, ni Manong Jessie Gascon, ni Marisacan Laod, ni Manong Arnold Tolentino, ni Manang Raquel Cambal Corpus, ni Manang Norma Baroga, ni Madam Flor Delisa Lapat, ni Janet Umay, ni CV Ringor. Thank you very much. Ken ni pareng kumpad Dennis Gitap, ken ni kumpadre magandang hapon po kay kumpadre Geoffrey Romano mula sa Quezon City. Parikut ken pamagbaga. Ken kablaan tayo pay ni Ma'am Fe Aquino, ni paring Jeff Cabias, kasamatan ni Mami Felicitas Cabias, ni may Manong Alex Cabias, manipo dita Honolulu, Hawaii. Ken kablaan tayo pay ni Ate Nenet Runduen, kasamatan ken ni Ednalyn Inibalagwa, ni Menardo Bibit, na imbag nga ingkay panagdingdingeg, kasamatan ken ni John Ray Kadang, naimbag nga panagdingdingeg mo, ni Anthony Felipe, ni Arman Lacambra Pagdilaw. Kumusta kayo dita pinili ken ni Sir Rizal Katubay dita pinili Ilocos Norte. Naimbag nga malemyo, naimbag ingkay panagdingdingeg ti daytoy nga malim iti programa tayo parikot ken pamagbaga. At iro din dati daniw ni pagayam tayong Art Guevara, manipod pa lang ijay Pagilian nga Italy papagayam. Intay ibasa dito'y daniwnan, itatang malim dito'y pa lang programa tayo parikut ken pamagbaga. So ato yan dato'y daniw nga inakon ibasa nga ina patulod itatang kanito papagayam. Ato yan ti daniw.
Daniwan ka, ayat ko. Adto yan ti Daniel nga pinauluan iti Pamakawan. Daniwan ka, ayat ko. Pamakawan. Gandaten ti pumanaw, makita na daras, ti panaggaraw. Mata nakakusilap at tumaliyaw, napukaw ti umbiken araraw. Napalabas ti gura nagari, ururayan ti anos nga agsubli. Puso palubusan ang makiki. Panaglumen ti sugat ang nagbalik. Matmatan ti makanawan nga ino. Mailadawan ti kinapakumbaba. Nasaya at a direksyon iturong na. Magunod, ililiwen a panagkakapi. No nakabasol ti maisa a kabsa. Ikalbit tirik na nasayaan. Mapukaw sakit tinakin, iti apagdarikmat. Mangitunda kinaragsak nga di agresan. Naatap ti Pamakawan, narigat ang mabirukan. Gumilgil ayab nga apoy, narigat ang masebseban. Mapuuran kina Emma ti kaunggan. Mabirukan ti kinatal na. Mangruging nga agkarayam di tasaka. Panagna analintig, tinangnang runa. Lapdan ti pungtot, akumitkita. Isem nga pagbetak, mukawin na't nagramot asaem anapartak. Palubusan na pumanaw, nga awan taktak. Waya-waya maiburay, tumakatak. Daniwan ka, ayat ko. Bueno kapagayam, ingay nagiganda ti Daniel, inpatulod ka na tayo ni pagayam tayo nga Art Guevara, manipad iti pagilian nga Italy, ken kablaon tayo pa ni Sergio Filo Vicente, ni Mr. Emmanuel Gitab. Kinimanang Miriam Kitoriano, dita Barangay 6, Lawag City. Ato yan tay kantay, sagot ni Kumpad Dennis Gitab, kini ay ayaten na kanunay nga ay migalakgan, kita Marcos Ilocos Norte. Lagay
kantang na polwan ni Tia Iliw, kasang walang intay pumakada, ket timan pa lang iti sumag mo manong pag sapulan, maniwid pa lang iti technical studio tayo. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang sa aking bawat hakbang. Iti naunday nga tawen, ngayon kay panang tarabay, ken panang suporta. Ikaunaan, ken ti numero 1 a radyo iti Northern Luzon, ti RPN DZRL Radio Ronda, iti siyudad ti Bata. Yat inamanen celebraran, ti may ka-innema pulo atawen, ngayon na panagkasangay, itaabulan ti Honyo. Ket sapay kumapat at nga kailyan dito